Чебоксарах открылся новый магазин «Управдом». Огромный выбор линолеума, ламината, паркета, а также входных и межкомнатных дверей. В честь открытия скидки до 20%. «Управдом». Выгодно, удобно. Проспект Мира 4, торговый центр «Восточный». Остановка «Энергозапчасть». Здравствуйте. Генеральный партнер «Вести погоды» – магазин напольных покрытий «Управдом». 12 февраля в республике облачно с прояснениями. Местами пройдет небольшой снег. В Чебоксарах появится солнце. Ветер юго-западный 3-5 метров в секунду. Днем по Чувашии минус 1, минус 2 градуса. В столице минус 2. Атмосферное давление 753 миллиметра ртутного столба. Относительная влажность воздуха 85%. Следите за погодой и берегите здоровье. Всего доброго. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Алена Павлова сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика предприятисене хушма ӗҫ тата укҫа-тенкӗ. Чӑваш Ене чукун ҫул техникине кӑларакансем пуҫтарӑннӑ. Характеристикисем лайӑх, ҫемьесем тӑнӑҫлӑ, анчах кукӑр ҫулран пӑрӑнайман. Шкулта вӗренекен икӗ пикерен пӗр миллион тенкӗлӗх наркотик туртса илнӗ. Кунта кӗнеке вулама, авторӗпе тӗл пулма май пур. Красноармейски районӗнче хӑйсен мухтавлӑ ентешӗн пултарулӑх кӗтесне йӗркеленӗ. Чӑваш Енре паян Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн президенчӗ Владимир Якунин. Вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тата чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Ҫавӑн пекех трактор завочӗн куравӗпе паллашрӗ. Республикӑри машин тӑвакансем тахҫантанпах Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн патра туса кӑларнӑ техникӑна ҫӗршыври кашни вокзалта тенӗ пек курма пулать. Ҫак техника хӗллехи урамсене юртан тасатма, ҫулла вара ҫӳп-ҫап пуҫтарма, ҫавӑн пекех вакунсене пушатма пулӑшать. Агромаш холдинг пӗрлешӗвӗн директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Мурат Караджаев каланӑ тӑрӑх, ҫак тракторсене Раҫҫейри тӑватҫӗре яхӑн чукун ҫул вокзалӗнче курма пулать. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра ку техника почта уйрӑмӗсене те ҫитӗ. Пирӗн республикӑра кӑларнӑ тракторсем урӑх ҫӗршыврисене улӑштарма пултараҫҫӗ. Ҫавна май вӗсене туянакансем пулаҫҫех, теҫҫӗ заводра. Михаил Игнатьевпа Владимир Якунин ҫавӑн пекех чукун ҫул техникине тӑвакансен конференцине хутшӑнчӗҫ. Форум икӗ куна пырать. Унта федераци министерствисен, регионсен представителӗсем пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Енпе Раҫҫей чукун ҫулӗсем килӗштерсе ӗҫлессине республика Пуҫлӑхӗ пысӑк хӑнапа уйрӑм сӳтсе яврӗ. Владимир Якунин Михаил Игнатьева конференцие лайӑх йӗркеленӗшӗн тата хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Унта сӳтсе явнӑ ыйтусем пӗтӗм ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлине каларӗ. Чӑваш Енпе чукун ҫул пӗрлешӗвӗ нумай ҫул килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Ертӳҫӗсем ҫак ҫыхӑнусене аталантарса пыма калаҫса татӑлчӗҫ. Михаил Игнатьев унсӑр пуҫне республикӑри чукун ҫул тӗп хули Канаш йывӑр экзамена ӑнӑҫлӑ тытнине палӑртрӗ. Монохуласене пулӑшмалли программӑпа килӗшӳллӗн ӑна федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен службӑн республикӑри управленийӗнче ӗҫлекенсем икӗ шкул ачине тытса чарнӑ. Шырав вӑхӑтӗнче тупӑннӑ им-ҫам полицейскисемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫак хӗрачасене кӗркуннеренпех йӗрленӗ. Наркотик пытарнӑ вуншар вырӑна ӳкерсе илнӗ. Шкултан тухсан хӗрсем киле васкаман. Шупашкарти гаражсем, котельнӑйсем патӗнче ҫӳренӗ, подъездсене кӗрсе вӑрттӑн вырӑна тем пытарнӑ. Шырав вӑхӑтӗнче оперативниксем хӗрачасемпе ашшӗ-амӑшне мӗнпур япалана кӑларса пама сӗннӗ. Шкул ачисем тӳрех килӗшнӗ. Хваттерсемпе пӗрлех компьютерсемпе телефонсене те тӗрӗсленӗ. Тупӑш тӑвакансем мӗнле майпа ӗҫленине оперативниксем пӗлсе тӑнӑ. Вӗсен хӑйсене ӗҫпе тивӗҫтерекене наркотик ӑҫта пытарнине интернет урлӑ пӗлтерсе тӑмалла пулнӑ. Ҫакӑншӑн хӗрачасем укҫа илсе тӑнӑ. Ӳсӗмне пӑхмасӑр вӗсене ҫирӗп йӗркепе айӑплама пултараҫҫӗ. Килӗнче обыск тунӑ вӑхӑтра кашни хӗрачинчен икҫӗршер грамм ытларах наркотик илсе. Ку хӗрачасем иккӗшӗ те лайӑх ҫемьесенчен. Шупашкарти пӗр шкулта вунпӗрмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Иккӗш те лайӑх характеристикӑсем илсе. Ку илнӗ наркотикрен усӑм иккӗшӗ пӗр миллион ытла тупӑш тӑвасшӑн пулнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарса Чӑваш Республикин Следственный комитет уйрӑмӗпе пӗрле малалла следстви пырать. Раҫҫейре, вӑл шутра пирӗн республикӑра та, хутран ӑсталакан Китай хунарӗсем сарӑлма пуҫланӑ. Вӗсене уявсенче каҫхи тӳпене вӗҫтереҫҫӗ. Иккен, вӑл ӗмӗтсене пурнӑҫлать. Ҫав вӑхӑтрах чылайӑшӗ ку теттепе ял-хулара усӑ курма юраманнине пӗлмеҫҫӗ. Вӗҫекен ҫурта пушар кӑларма пултарать. Раҫҫейри пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисен правилисене улшӑнусем пӗлтӗр кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн Китай хунарӗсене лӑпкӑ ҫанталӑкра тата ял-хулапа вӑрмансенчен аякра ҫеҫ вӗҫтерме юрать. Ҫавӑн пекех ҫывӑхра электричество сечӗсем, аэропортсем, реклама конструкцисем пулмалла мар. Вӗҫекен тетте ӑнсӑртран ҫуртсемпе балконсем ҫине ӳкни те пулнӑ. Сӑмахран, ҫак сӑлтавпа Шупашкарти Кадыков урамӗнчи пӗр лавкка хыпса илнӗ. Китай хунарӗсене Раҫҫейре сутма чарман пулин те йӗркене пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Уйрӑм граждансене 4 000 тенкӗ таран, должноҫри ҫынсене 30 000 тенкӗ, пайӑр сӑпатсене ҫур миллион тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уголовлӑ ӗҫ те пуҫарма пултараҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗре хӑйсен ентешӗн, чӑваш халӑх поэчӗн Юрий Сементерӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан пӳлӗме уҫрӗҫ. Ку вӑл Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ пулӑмсенчен пӗри. Хӑйне евӗрлӗ музей ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Унти кашни экспоната тытса пӑхма, кӗнекесене вулама юрать. Хуларан килнӗ сумлӑ хӑнана Кӗҫӗн Шетмӗсем ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш халӑх поэчӗн пултарулӑхӗпе паллаштаракан пӳлӗме нумаях пулмасть хатӗрлеме пуҫланӑ. Кӗске вӑхӑтра ӑна тӗрлӗ экспонатпа пуянлатнӑ. Пурте вӗсем поэтӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Кунта чӑвашла тата вырӑсла тухнӑ кӗнекесем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ытти чӗлхепе пичетленнӗ сӑвӑсен пуххисем те пур. Ҫавӑн пекех поэтӑн сӑнӳкерчӗкӗсемпе, ал ҫырӑвӗсемпе, хаҫатра пичетленнӗ хайлавӗсемпе паллашма пулать. Кунта Ман шутпа, пирӗн ӗмӗтпе малашне хамӑр енчи паллӑ поэтсен, прозаиксен материалӗсене пухма тытӑнмалла, ытти поэтсемпе писательсен историне кӑтартса пымалла майӗпен. Юрий Семенович пӗтӗм пурнӑҫне ҫырас ӗҫе халалланӑ. Вӑл «Слово о полку Игореве» поэмӑна Пушкинӑн, Лермонтовӑн, Есенинӑн тата ытти авторсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Унӑн ӗҫӗсем тӑрӑх театрсенче драмӑсемпе комедисем лартнӑ. Нумай пулмасть сӑвӑҫа Подмосковные вечера юрӑна чӑвашла куҫарма ыйтнӑ. Ӑна Мускавра тухса тӑракан хаҫатра пичетлесе кӑларнӑ. Мускав ентешсем пӑхнӑ тӑрӑх юрӑ чӑвашла куҫарни ҫак юрӑ ҫуккӑ. Ҫавна шута илсе вара Леонид Валерьевич Волков Юрий Семеновичпа калаҫса куҫарма шутланӑ. Куҫарма каланӑ ӑна. Юрий Семенович пире хаваспах килӗшрӗ, куҫарса парчӗ. Ҫак юрӑ хаҫатра пичетленсе те тухрӗ. Вечерний Москва, Каҫхи Мускав хаҫатра пичетленсе тухрӗ. Хаҫатӑн тиражӗ питӗ пысӑкка. Извести хаҫат, Извести коммерсантран та нумайтарах. Вара ҫакӑнта пӑхӑр ӗнтӗ. Мускав ҫывӑхӗнчи каҫсем Подмосковный вечера чӑвашла куҫараканни Юрий Сементер тенӗ. Февраль уйӑхӗнче 14-мӗш числора Мускавра Константин Васильевич Иванов ҫулне халалласа каҫ ирттеретпӗр. Ҫав каҫра ҫакӑ юрӑ пӗрремӗш хут чӑвашла юрлаҫҫӗ. Юрий Сементерӗн тӑватҫӗр ытла сӑввине композиторсем юрра хывнӑ. Вӑл район хаҫатӗнче, Чӑваш кӗнеке издательствинче тӑрӑшнӑ. 1974-мӗш 2004-мӗш ҫулсенче «Ялав» журналӑн тӗп редакторӗ пулнӑ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн тӗрлӗ наградӑпа хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Юра ача чухнех сӑвӑсем ҫыратчӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш класра пулӗ, вӑл улттӑмӗш класра. Шкулти коридор, коридорпе пынӑ чухне пирӗн ятарласа шкул хаҫачӗ тухса тӑратчӗ. Ҫав хаҫат умне пырса тӑраттӑмӑр та пӑхатпӑр. Юрий Ильин тесе ҫырнӑ. Аялта сӑвӑ. Виҫӗ йӗрке, каярахпа виҫ-тӑватӑ куплет. Вот ҫавна эп кайран сӑнаса пытӑм. Пирӗн шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Семенов пулса тӑчӗ. Вот кайран институт пӗтерчӗ, писатель пулчӗ, Ҫементер пулса тӑчӗ. Вот ҫавӑн пек эп астунийӗ. Паян халь ӗнтӗ вӑл пинумра пысӑк пӗлтерӗшлӗ сӑвӑҫ. А сӑвӑҫ вӑл, тепӗр майлӑ каласан, философ, вӑл ҫанталӑк ҫине урӑхларах пӑхать. Ҫак хамӑр тӑван ен, Чӑваш Ен ҫӗрӗ, хамӑрӑн Шетмӗ шывӗ, ҫакӑнти уй-хир, ҫакӑнти вӑрмансем, ҫакӑнти хитре вырӑнсем вӑй-хал кӳрсе пыраҫҫӗ тӑршшӗпех пирӗн ӗҫре, хӗлре, пирӗн пурнӑҫра. Малалла мана тата пысӑкрах ӗҫсем кӗтеҫҫӗ тесе ман пӗлтерес килет хамӑн вулакансене. Юрӑсем те пулаҫҫӗ, сӑвӑсем те пулаҫҫӗ, поэмӑсем те пулаҫҫӗ. Пӳлӗм уҫнине малалла культура керменӗнче уявларӗҫ. Унта хисеплӗ хӑнана лашапа вӗҫтерсе ҫитерчӗҫ. Шкул ачисем ентешӗн сӑввисене вуларӗҫ, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Поэт пухӑннисене хӑйӗн кӗнекисене парнелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Алексеева, Юрий Васильев. Наци библиотекинче ӑслӑлӑх кунне халалланӑ форум иртрӗ. Унта студентсен наука пӗрлешӗвӗсенче тӑракансем, аспирантсем, ҫамрӑк специалистсем хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем малтанах наукӑпа техникӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем, сӑмахран, робот ӑсталанӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пирки вӗсем тӗплӗн каласа пачӗҫ. Педагогика университечӗн психологи факультетӗнче вӗренекенсем куҫ курман ачасем валли ятарлӑ кӗнекесем хатӗрленӗ. Проектсене хак парса жюри Чӑваш Енри чи пултаруллӑ ҫамрӑк ӑсчаха тата ҫулталӑк аспирантне палӑртрӗ. Форума хутшӑнакансем юлашки вӑхӑтра вӗренӳ пахалӑхне ӳстерес, ҫамрӑк ӑсчахсене хавхалантарас енӗпе республикӑра нумай ӗҫленине пӗлтерчӗҫ. Вӗсем почтӑра ӗҫлекенсене те, открытка хатӗрлекен ӳнерҫӗсемпе фотографсене те канӑҫ памаҫҫӗ. Тӗнчере пост-кроссинг вӑй илет. Ку вӑл тӗрлӗ открыткӑпа ылмашӑнни. Ку юхӑм хальхи вӑхӑтра 200 ытла ҫӗршыври 3 миллион ытла ҫынна пӗрлештерсе тӑрать. Паянхи куна 27 миллион ытла ҫыру адресат патне ҫитнӗ. Ҫак ӗҫпе кӑсӑкланакансем Шупашкарта та пур. Открытка илемлетме пирӗн корреспондент Надежда Александрова вӗренчӗ. Жанна Гладышеван кашни кун пӗрешкел пуҫланать. Вӑл почта ещӗкӗ патне васкать. Хӑш-пӗр чухне пӗр купа ҫырупа открытка илни те пулкалать. Посткроссерсен девизӗ ытарлӑ: «Сирӗн почта ещӗкӗнчи кӗтмен парне». Жанна ку юхӑма паллакансем сӗннипе кӗрсе кайнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн компьютерпа ӗҫлеме лайӑхрах вӗреннӗ, акӑлчан чӗлхине те, географипе историе те ытларах тӗпчеме тытӑннӑ. Паянхи куна Жаннӑн тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 300 ытла открытка. Вӗсене хӗрарӑм курупкасем ӑшӗнче типтерлӗн упрать. Кашни хӑйне евӗрлӗ те хаклӑ, пӗрне те нимӗнпе те улӑштарма килӗшместӗп тет. Пирвайхи открыткӑна Польшӑран илнине астӑвать вӑл. Чи сайра тӗл пулаканнисем Кӑнтӑр Африкӑран, Малайзирен, Таиландран, Америкӑран ҫитнӗ. Пурте аякри ҫӗршывсенчи паллӑ вырӑнсене сӑнлаҫҫӗ. Вӗсем ӑҫтан пулнине Жанна почерк тӑрӑхах уйӑрма вӗренсе ҫитнӗ. Сӑмахран, Китай ҫыннисем типтерлӗ. Америкӑра пурӑнаканнисене вара ирӗклӗ теме пулать. Вӗсен саспаллийӗсем те шултӑра. Жанна кашни открыткӑна чун кӗртме тӑрӑшать. Вӑл пире те хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗ. Посткроссерӑн ӗҫне тӗрӗс пурнӑҫлама вӗрентрӗ. Посткроссинга кӑмӑллакансем открыткӑна илемлетес тесе пӗтӗм чунран тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем акӑ сӑмахран республика ҫинчен, хула ҫинчен кӗске текстрах нумай каласа кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек открыткӑна илме кирек кама та кӑмӑллӑ пулӗ. Маркӑсем суйлама та, текста илемлӗн ҫырма та, кайран сайтра унӑн ҫулне сӑнама та пӗтӗмпех килӗшет Жаннӑна. Пушар инспекторӗн кун йӗрки ҫирӗп пулин те, вӑл чун киленӗвӗ валли яланах вӑхӑт тупать. Ҫак ӗҫ тата яваплӑрах пулма хистет. Черетлӗ ҫыру илсенех ҫав кунах регистрацилеме тӑрӑшать, ҫын ӗҫне хаклама пӗлет. Посткроссерсем кама открыткӑпа савӑнтарнине пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене сайт модераторӗсем адреса ӑнсӑртран суйласа параҫҫӗ. Кӑмӑл пулсан хӑйӗн адресне ҫырма, кайран ҫыхӑну йӗркелеме ирӗк параҫҫӗ. Жанна темиҫе ҫынпа юлташланма ӗлкӗрнӗ. Хӗрарӑм май пур таран пулӑшма та тӑрӑшать. Тин кӑна вӑл Мускава чӑваш букварьне ӑсатнӑ. Кашни ҫырӑвӑн номерӗ, кашни ҫӗршывӑн хӑйӗн код пур. Вӑл пулӑшнипе открытка хӑвӑртлӑхне те, адресат патне хӑҫан ҫитнине те, миҫе ҫухрӑм кайнине те шутласа кӑлараҫҫӗ. Уйӑхне вӑтамран 5 открытка ӑсатма юрать. Паянхи кун тӗлне Жаннӑн коллекцийӗнче тӗрлӗ тӗслӗ хутран, пӑкӑран тата йывӑҫран хатӗрленисем те пур. Вӗсем хуҫине савӑк кӑмӑл парнелеҫҫӗ. Йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсем ҫинчен манма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Сергей Мышев. Оборонӑпа массӑллӑ ӗҫӗсен уйӑхлӑхӗ пынӑ май Шупашкарти 35-мӗш шкулта Раҫҫей Геройӗ Николай Смирнов ячӗпе йӑлана кӗнӗ волейбол турнирӗ уҫӑлчӗ. Афган вӑрҫи паттӑрне Николай Смирнова асӑнса унӑн тус-юлташӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенче те. Шупашкарта иртекен уҫӑ турнира кӑҫал 16 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑртусен пӗрремӗш кунӗнче виҫӗ вӑйӑ иртрӗ. Пограничное братство тата Шурави командӑсем мала тухрӗҫ. Чи лайӑх вылякансен ятне Анатолий Григорьевпа Олег Кондратьев тивӗҫрӗҫ. Турнир эрнекун вӗҫленет. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата куҫса ҫӳрекен кубокпа чыслӗҫ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем Раҫҫей Геройӗн ырӑ ятне ҫитӗнекен ӑру та асра тыттӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул ачисене пӗрне те каласшӑн, вӗсем спортпа туслашса, лайӑх вӗренсе хамӑр ҫӗршыва хӳтӗлес енӗпе хатӗр пулччӑр тесе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ ҫак турнирсене ирттеретпӗр. Ун ячӗпе смотр строй песнисем туса ирттеретпӗр, урок мышцисем те. Ун ҫинчен ӗнтӗ Анатолий Шибаев Афганистан ветеран ветеранӗ фильм ӳкернӗччӗ. Вӑл фильме ӗнтӗ эпир ачасене урок мышцисенче кӑтартса кӑтартатпӑр. Хамӑр пӗрремӗш Чӑваш герой, Раҫҫей геройӗн ятне манса каяс марччӗ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.